nagsisinupyat dagiti Hudyo. Kasano ti panangan ti tao ti dara na, ti lasag na kunana. Tatamat agsusopyat dagiti tattao no senno ti kandidato da. Nakapili kayo ti kandidato yon? Sigurado kayo maglaan, baka into na da kay ijay ayan ti pagbutosan ka agbaliw. Kung agururay kay pailaan ti paarikap agingga nga maudi agundaway. Ibusang kayon. Ngala ket panagpipili kuna tayo na sagraduan dati abutos nga maawan ti karbengan nga mangimpluwensya mabalin ti mangi lawlawag nga mahaan nga maimpluwensyaan ti dignidad ti tunggal maysa respetaran ti dignidad ti tunggal maysa ta no dadduma ket ti agsiwarak ti lubong kakasla diya kamo diya mauawatan uri da kam nga papadi agsusopyat da no sino dagiti na maymayat ay sino dagiti kan kandidato da kasla adda daytay no into nominaten kakasla isudanton ti mayor kada presidente isudanton ti kasla dagiti kinapigsa ti bilag ti panagi kampanyada kasla isudanton ti agtugaw. Uremot kada tayo, at dapay nang i-block TV, Facebook, ti kabagyan na, kakabsat na, kapula dahi nga kan kandidato. Diyos ko pakawanam. Ala, nasaya at launay angam ti kunakon, aging gana nga ti kamaudyanan, datay tumulaang ti agbyag nga agkakaaruba, datay tumulaang ti agbyag nga mangi takder ti pamilya, datay tumulaang ti aglalangan. Matulungan da tayo iti nasyonal, iti probinsya, iti barangay nga mahantay nga personal unay dagitoy at dalat ta kumakapya ti kaunggan tayo. Ta in the end, idaulwan da tayo tuman ti manong nga tawanan. Handa tayo maalaan di palasyo nga agtugaw. Kada munisipyo nga agtugaw. Da tayo tumula nga agkakaaruba ti aglalangan. Iso nga hantay nga itulok nga dadaulan laang dagiti kan kandidato kada dagitay kandidato tayo dayri na tayo nagmayat nga dayri naramid dayri Facebook agbibinnakal dagiti pasurot alla agaapadan dagiti kandidato agkapkapidalaeng nga relax at siyempre anda mga maapektaran datayumot ti mang pakpakaron dadduma datayumot ti mang kaslamang personal kay suda ka dagitay nanako makandidato handa pay personalen no compose jeri na di kandidato ke ibaga na jeri nanan ko uston hanga dagitay mang daddadael mang nyanagan na mang perper di kabsat na ala mangitret mang bukbuteng mang haan hanga maibagay di iti pagarian ni Apo Dios apa yang amin iti ebanghelyo tayo nagmayat ti kunana agsusupyat dan kasal pa nang ibaga na nga ti kay mangan tilasag ken ti bagi kitaan nyo ni Saulo, anya tinaramig kanya na. Patayon na dagiti Kristiyano, amin nga mamatikin ni Kristo, no mabalbalin, ibalod da, patayon dan tapno, ibagadan tang na, ikanda pa iti kwarta dagiti apostol, pasuksukan da pa idan at ibagada laeng nga isardeng da padpadamag da nga nagungar ni Kristo. Taapaya umadun ti mamatikin kuana. Kini Saulo may nga leader dagiti soldado, dagiti Hudyo. Kaya inya't aramid na, amin nga matiliw na babae man no lalaki, ipanda Jerusalem, ipupok na no, daduma patayon da pa, ipan nakatay ni Esteban, ni San Esteban, umuna a martir. Napanagnakan nga, adadjay ni kwa, adadjay ni, isod ni Saulo tinangi daulo. Papatayon na, ngam, nasarakan na ni Apo Jesus. Kunana, Saulo, apa yung itugtog good na, si asino ka, siyak ni Jesus. Nagbulagan. Nagbulseken napanen iti maysa nga di may dalan nga nalintag maysa balay nagparparmatan ni Ananias kunana ing kakitaan na ikatmelaeng daydi inaramid na nga imuna pinagbabawyan na ipermi ibabawi nan inwaragawag nan ni Kristo so ang kasdi magkanya tayo no adda karurod mo no adda pa agpupungtot ka hanggang agsao hanggang agdecide pagbabawyan to. Dahil tinarikat no daduma ka nagsori akma. Huwag nga rod, nagsori ka nga may nga rod. Nasaktanan, nalpasan.
So ano duma DJ decision tayo no agpupungtok tayo no madma DJ na tayo no tayo DJ emotion tayo ti masurot haang nga DJ panunot tunukan insao tayo nasaktanan madin. Kas di malaan di bagbagan na kanya tayo. Apayangan dagiti ko kunana, apayangan ini sa ulo pinagbabawyan na. Dagiti ebanghelyo tayo, dagiti haan nga mangan itibagi. Awan tibiyag kanya, kas di madlaang urehan lang itibiyag nga agnanayon tibagbagan na kaslakan niya tayo. Doon nasara ka mo ni Kriston. Ni Saulo nangato, naturay, nabilag, idinasarakan na ni Kristo, nagbaling na napakumbaba, nagserbi ka dagiti tattao. So ano masarakan ni Kristo, awan ti kinatangsit ije pusom. Awan ti kinaturay ije pusom. No masarakam ni Kristo, haan nga DJ, piling mo kasi kalaang ti masursurot, amin-aminan kamunon si kala na laingan. So, no, uray nga tan komunyonan ni Kristo nga inaldaw, uray nga tan awatem. No, haan mo pa'y nga pudpud no nga nairamot ni Kristo king ka, haan ka nga naturay, haan nga gibalis jari na, haan nga gumura di jari na, nagbalin nga napakumbaba. No, nasarakam ni Kristo, na ti dignidad, ingatom ti dignidad ti tattao, haan nga siksikalat at da dignidad na, tinagrigat ka dagiti dadumak, kas ladala isudala ti at da dignidad na. Kaya na nga sa uwan, kurang di kararag, kurang ni Kristo, haan nga nasarakan ti pudpud ng Kristo. Tilasag ni Kristo kintidara na, haan nga kurang di pamati, sunod ibagbagat ti ebanghelyo. So nga nagmayat nga pagtuladan ni Saulo, hindi na maamunan ni Kristo, uray patayon dan, itibnan tibiyag na. Pinagbabawyan na dagiti mo ng aramid na tatan, dijay irororoman na, isunti iwarwaragawag na. Nagbalinan nga napakumbaba, nagbalinan nga napudno, naturiden nga mangiwaragawag kin Kristo, oray papatayan da. Kanagmayat man, no, kas di kumamot ikapingat tayo. Ni Kristo kumamot iwarwaragawag tayo, haan nga ti bagbagi, haan nga ti kinatanok, haan nga di kinaturay, haan nga ti warwaragawag tayo, kuno si asinno tayo, gapot ti kinatang ay sas kanarigat agakabsat. Nagmayat na iti panangsurot ni Saulo, ngamin narinanan addan ni Kristo keng kuana, kas di kumamot kada tayo.